Morgan Lanciferco eva anno a zevenore stolfignon. Mintinment on vet da goronka gant Josette, un an de student penant va zeul film, a zon vet champion au Pawez d'an mez. Arpez a garon ar muam Micher a zo ober an odegez gant an dud. Klevout historiou a lakat d'ave a beo an historiou gant ar cinema. A dizolei kornou bro neve, tud neve, a tremen amzer hir ganto ive vit krouy en dra poelek a fromus, ni chans. Ani vizer a jet pionza, bon, ani gane basion, a vize kleet, zeo e chic. Kaout un tu arzel, me ive un tu urziet mat kenan modal ne helomke mon Marok. Kroget meus da zevenir aktresou personnel, neuzet gret meus ur VH trodro Europa, evitement da velet tud hag a gomze yezou minorelet. Hag ar pez em neus laket ar c'hanon da labourat varler e bet ar cinema, a zo ur stage em eus gret va stage kentap avant trewer bloa, ar chans meus bet da VAJ e bro Gebek. Hag a e oam o programi film Uber, gret gant ar wapikoni mobil a zo ur strolad tud deus ar bo blansou kenta bro Québec, bro Canada, hag a reont war dro cinema, sevel film Uber a tout. Hag o gozeal gant ur pot deus ar wapikoni mobil, l'arret neus din e oa evitant pouezus kenan ar fet e gomzen brezonek. Me damsanj un eus kaset ar c'hanon da gaout ur breder ispicial. Hag pa zon distruet e breiz war l'er va stage kenta. Laket meus ma anno evit kemer per de foueterien. RDVS emaint o vont de foueta enchou bi an abraz kant talvoudegez ugen euro etkin en o godel. Hag ar pez a blij din damsanj hag a ro ners a lans din e kenver ar brezonek e kentor tout dija ar strolad. Tout ar pez neus digaset din kreski en entad diouiezek pe diwan peogwir chomet tost kenan gant tout va mignonet. Tamm ve gret e bragout a yann. Ma c'hellfen rei un ali d'an dud de chichon da labourat e brezonek e digor a radorioù ar bedou di Saint-Vel ke profita kandregan deus ar pez a c'hellom beva e breiz.